Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas risibí un saludo kordial i e bendishon di nos Señor riba su dia santu, e Sabat aki. Ayera nos a reflekshoná riba un tema, E por konfia riba bo? Nos a mira ku Dios ta un Hues ku konosé su yunan, ku tin un akusador ku ta insinuá kos di nos, pero ku Dios por presentá su sirbidónan komo testimonio di su grasia. Nos a mira tambe ku nos kondukta, nos fidelidat i nos rèspèt pa Dios ta mustra ken ta reina den nos kurason. Awe nos ta sigui den e mesun historia di Job. Nos teksto di meditashon ta bisa asina aki, Satanas a respondé, Akaso Job no tin motibu pa respetá Dios? Bon pone un protekshon rònt di dje, di su famia i di tur kos ku e ta poseé. Bo a bendishoná trabou di su man, di manera ku su trupanan di bestia, grandi i chikí, ta yena henter e pais. Job unu, versíkulonan nuebe dies. E tema pa awe ta, Rèspèt pa Dios sin kondishon. Den e teksto aki, nos ta mira algu masha remarkabel. Satanas ta reakshoná direktamente riba e testimonio di Dios duná tokante Job. Dios a bisa ku Job ta un hende ku tin rèspèt di dje i ku ta evitá maldat. Pero Satanas ta kontestá ku un pregunta, Akaso Yòb no tin motibu pa respetá Dios? Ku otro palabra, e akusador ta insinuá ku Yòb su rèspèt pa Dios no ta real. E ta bisa ku Yòb ta respetá Dios solamente pasobra Dios a proteg'é, bendishon'é i prosper'é. E ta pone duda riba e motibu di Job su fidelidat. Aki nos ta mira e forma kon e enemigu ta traha. E no ta solamente ataká loke nos ta hasi, e ta ataká e motibu di nos kurason. E ta insinuá ku nos ta sirbi Dios pa interes. E ta insinuá ku nos ta fiel solamente ora Dios ta duna nos loke nos kier. E ta insinuá ku si nos pèrdè bendishon, nos lo pèrdè tambe nos rèspèt pa Dios. Pero tin un kos ku ta yama nos atenshon den e palabranan di Satanas. E akusador tabata sa ku Dios a pone protekshon rondó di Yòb, di su famia i di tur loke e tabata poseé. Probablemente Yòb mes no tabata konsiente di e nivel di protekshon ku tabata rondó di dje. Pero Satanas sí. E sí tabata sa. Esaki ta profundo, mi ruman. Pasobra, hopi biaha nos no ta konsiente di e protekshon ku Dios tin rondó di nos bida. Nos ta pensa ku nos a yega na trabou pasobra nos ta fuerte. Nos ta pensa ku nos famia te ainda ta pará pasobra nos ta kontrolá tur kos. Nos ta pensa ku nos ta na bida pasobra nos ta kuida nos mes. Pero den e mundu spiritual tin un protekshon ku nos wowo no ta mira. Hopi kos no a pasa no pasobra e enemigu no ke a hasi nan, sino pasobra Dios no a permitié. Hopi atake no a yega no pasobra Satanas no a planifiká nan, sino pasobra e hues a pone e límite. Hopi destrukshon no a drenta den nos kas, no pasobra nos ta invulnerabel, sino pasobra Dios a pone un muraya di protekshon rondó di nos. I ta interesante ku Satanas sa esaki. E akusador ta konosé e protekshon. di Dios mihó ku hopi biaha nos mes ta rekonosé òf ta konsiente di dje. Pero e no ta menshoná e protekshon pa glorifiká Dios. E ta menshoná e protekshon pa akusá Yòb. E ta bira e bendishon òf e bendishon di Dios den un argumento kontra e sirbidó di Dios. Satanas ta bisa, Yòb ta respetá bo pasobra bo a bendishon'é. Pero den fondo e ta ataká no solamente kontra Yòb. E atake ta kontra e prinsipio di rèspèt pa Dios, pasobra Satanas mes no ta respetá Dios. El a rechasá e outoridat di Dios, el a rebeldiá kontra su gobièrnu i awor e ke kita hende tambe for di e mesun rèspèt ei. E enemigu sa ku rèspèt pa Dios ta e base di obedensia. Si e por kita rèspèt pa Dios for di nos kurason, despues obedensia ta bira débil. Si e por pone nos duda di Dios su karakter, nos lo kuminsá kuestioná su Palabra. Si e por hasi nos pensa ku Dios no meresé nos konfiansa, nos lo kuminsá biba pa nos mes. P'esei, e bataya ta grandi, mi ruman. Satanas su intento ta pa hende no respetá Dios. Pa hende mira Dios komo inhustu. Pa hende pensa ku Dios ta sirbi solamente ora e ta duna bendishon. Pa hende adorá Dios solamente ora tur kos ta bon. Pero Dios ta buska un pueblo ku ta respet'é, no pa loke e ta duna solamente, sino pa ken e ta. E pregunta pa nos awe ta, Mi rèspèt pa Dios ta dependé di mi sirkunstansianan? Mi ta respetá Dios solamente ora mi ta ku salú? Ora mi ta na trabou òf mi tin un trabou? Ora mi famia ta bon? Ora mi orashon ta haña kontesta mesora? Mi ta respetá Dios solamente ora mi ta mira bendishon material? Si nos rèspèt pa Dios ta dependé di kosnan rondó di nos, ora ku e kosnan ei move, nan no ta ei mas, nos bida spiritual lo tambaliá. Pero si nos rèspèt pa Dios ta basá riba ken Dios ta, anto asta den sufrimentu nos lo bisa, Señor, mi no ta komprondé tur kos, pero mi ta konfia den bo. Rèspèt pa Dios ta e aspekto mas impaktante di nos bida spiritual. Pasobra, e ta pone nos na e lugá korekto dilanti di Dios. Rèspèt pa Dios ta rekonosé ku e ta soberano, ku e ta hustu, ku e ta bon i ku e konosé loke mi no konosé, i ku su boluntat ta mihó, siguramente mihó ku esun di mi. Rèspèt pa Dios no ta un sintimentu momentáneo. Ta un posishon di kurason, ta un desishon spiritual. Ta bisa, Dios ta Dios, aunke mi no mira òf mi no ta haña tur kontesta. Dios ta digno, aunke mi ta pasa den prueba. Dios ta fiel, aunke mi sirkunstansia ta difísil. Ehèmpel mas grandi di esaki ta nos Salbador Kristu Hesus. Den Getsémani e no tabata den sirkunstansia fásil. Su alma tabata angustiá te na morto. Pero el a bisa, No manera ami kier, sino manera E kier. Esei ta respeto, e respeto di mas perfecto pa cu Dios. Riba e cruz, ora e mundo tabata scur, ora doló tabata fuerte, ora hende tabata burla di dje, Jesus a keda fiel. Su respet pa e Tata no tabata depende di consuelo, sino di amor, obedencia y confiansa firme. Awe, Dios ta yama nos. pa e mesun prinsipionan aki. No pa nos ta fuerte den nos mes, sino pa nos ta konektá ku Kristu Hesus. Pasobra, solamente Kristu por forma den nos un rèspèt pa Dios, ku no ta kibra bou di ningun tipo di preshon. Ruman, laga nos lubidá, òf mihor bisa, laga nos no lubidá, nos tin mas protekshon ku nos mes por mira òf ta konsiente di dje. Nos tin mas grasia ku nos ta komprondé. Nos tin mas defensa den shelu ku nos ta konsiente di dje. Pero nos rèspèt pa Dios no mester ta dependé di e kosnan ku nos ta mira. Nos mester respetá Dios pasobra e ta Dios. Nos yamada final ta, Awe puntra bo mes, Mi ta respetá Dios pa loke e ta duna mi òf pa ken e ta? Si tur kos kambia, mi fidelidat lo keda pará? Si mi no mira bendishon mesora, lo mi sigui konfia den dje? Si e akusador insinuá ku mi ta sirbi Dios pa interes, mi bida lo mustra ku mi amor pa Dios ta real? Laga nos skohe awe pa respetá Dios sin kondishon. Nos orashon final ta, Señor Dios, nos Tata na shelu, bendishoná Bo ta. Danki pasobra bo ta protehá nos mas ku nos mes ta komprondé i ta konsiente di dje. Hopi biaha nos no ta mira bo muraya rondó di nos, pero awe nos ta rekonosé ku bo man ta riba nos bidanan. Señor, no laga nos rèspèt pa bo dependé di nos sirkunstansianan. Forma den nos un kurason ku ta onrá bo den abundansia i den atversidat, den alegria i den prueba, den kontesta i na momentu ku bo ta silensio. Yuda nos pa sirbi bo, no pa interes, sino pa amor. Den nomber di Cristo Hesus nos ta pidi i gradisi bo. Amen i amen. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos awe pa medio di bo kanal, Palabras Actualizadas.